keselamatan itu. Kata sekarang itu mengajak kita untuk berpusat kepada Yesus Kristus yang telah lahir itu. Maka saya sebagai pendeta di HKBP Serpong mengajak kita semua untuk berpartisipasi menyukseskan Natal ini semuanya, baik dari sekolah minggu, Naposo, Bulung, Ama, Ina, Lansia. Kita semua saling kerjasama untuk memuliakan nama Tuhan, mengambil peran dalam masa Advent dan Natal ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Kegiatan menyambut Natal berupa 1. Ibadah Minggu Advent akan diisi pujian Christmas Carol dari paduan suara tiap week dan kategorial. 2. Bakti Natal tahun ini akan dilakukan oleh kategorial Naposo Bulung Seresot Serpong bersama dengan panitia Natal. 3. Seluruh rangkaian kegiatan Natal dapat dilihat melalui spanduk yang telah disiapkan oleh panitia Natal dan warta jemaat yang dibagikan dalam WA grup masing-masing. Kami sangat mengharapkan kemurahan hati Amang, Inang, dan Naposo Bulung HKBP Serpong untuk dapat memberikan dukungan baik moral maupun material seperti yang sudah disosialisasikan oleh setiap koordinator week. Panitia Natal mengajak kita semua untuk berkontribusi mengirimkan partisipasi dana Natal melalui Sintua Week masing-masing atau dapat mentransfer langsung ke rekening BCA dengan nomor 883-216-4991 atas nama Grace dan bukti pengiriman dapat diinformasikan ke Sintua Week masing-masing. Perayaan Natal kali ini memberikan teladan kepada kita mengenai kesederhanaan. Marilah kita menghayati makna kelahiran Yesus Kristus dalam hidup kita dengan ambil bagian dalam rangkaian acara Natal ini. Kami atas nama Panitia Natal HKBP Serpong mengucapkan terima kasih kepada seluruh jemaat AKBP Serpong atas partisipasinya dalam seluruh rangkaian Natal 2024 dan Tahun Baru 2025. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Jangan lupa tanggal 22 Desember 2024
Huria nahina holongan itu hatta Yesus Kristus, pinasahat ma tabe tu sude ruas ni huria namar pungu di minggu Advent na paopaton sadarion. Selamat Advent ma dihita saluhutna. Selamat Advent manang dihamu para lodo ni huriata. Adorang sotapuka para mingguan Advent na paopaton sadarion. Tapagalak ma lilin Advent na paopaton. Na somal di goari songon lilin suru-suruan. Na magkubarhon taringot tu hadameon. Asa songkop matutu dame na siyan Tuhan dihita saluhutna.
Hehe maho jala marsinodang ma, naroma panodangmu jala hamuliau ni Jehovah bicar di atasmu. Nalom maroham tu Jehovah ale Israel, ay para siroha do Jehovah, jala gudang do haluaon di ibana. Pinujima Tuhani debata ni Israel. Allah ditopot bangsona jala dipatupa halwauna. Dipatidang do dihita tanduk halwaon di bagas ni si Daud na posonay. Di ari sadarion tamahita mandok mauliate tu debata nasai mangaramoti padalanan ni Huriana nung saat hita tuminggu at pen paupaton na managam do hita di haroro ni Kristusi lao mabuan haluaon di hita asa malua hita sian parhatobanon ala ni dosa songoni dohot chen ragam ni hasusaan di portibion nuaing pe nunga jonok haluaon ni taparade maro hatta lao macakkon tadehon ma Tuhani naung ro mabuan tuai. Marede hita sa buku de HKBP nomor 40 sada ayat sada ro ditolu paripe ni tuhata. Mari hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia nat mau palangit do tanaon, amin. Marolupolup maho jala marlas ni roha ale burusion, ay idama, na Roma au madronganan di tonga-tongami. Ninna Jehovah, haleluya. Martangi yang mahita. Ali amanami jala di bata nami.
namandok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami. Ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Na palohok kami sian dosa dohot hamatean. Upang idohami, saya patiur, jala rajai marohanami, marhite-hite ton di perbadiai. Asa unanghu rohanami midah hamat metonnai. Rupi hami, asalam hutadahami ibana raja naung roi. Sisobaon ni sadok jolma na dilihat portibion. Amin. Aret dihita siya bukwede nomor 580 siya ayat sadaro di 2. Tuhan saya romaho. Tatangi honma patik ni debata, imana tersurat di pangokapor bidutulu ayat 10 sada. Magira ma auro, tiop ma nadiho, unang adong nama buat tupalmi. Ido sahatna atong rap magidugugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nahombar tu patik ni. Amin. Meredi hita sa bukwede nomor 44 ayat 3 rodi 4 hamuna na porsiai sa tomu Tuhan Yesusi. Tato poti madosata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata, perguguna suatu dosan, para si rohana sumurung,
amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Kami halak pardosa na dangolon, ro tujuloni habang saon habadiaon mi, manopoti jala mengangguk ko dosa nami. Macajujud huarsahi kami ho marhite pikiran dohot hata, dohot pambahinan nami narawai. Dang huhaholongi kami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubaik kami. Dibahani tamado rimasanmu jala uhumanmu kami, tuhamatian saliling nililing nai. Alai nama pors mahami nuaing tu asni roham na gudangi. Mangidu siyan nas roha nami hasasani dosa nami saluhutna. Saya urupi mahami paubahon roha nami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si Pangulo kami, dot alani guarmu na badiay. Ali Tuhan, sa si maroham di kami, halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni dibata taring to hasisani dosa. Songonon dohatani Tuhan Jehovah, nunga diar saki hoau marhite sian akka dosam. Jala nunga dilujai hoau marhite sian akka jahatonmu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangaleosim alani hadirioku. Jala dangbe hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di dibata na digijang. Amin. Ada kita sa bukit di nomor 260 ayat 4, holang Yesus do hubad dong aku. Tatangihon ma hatanin debata turpuk epistel di minggu Advent paupatonon tersurat di Rom 10 ayat 12 satroli 14. Nasal pune ma borngin najonok nama Arian atau tatanggali ma akka ulaon hahulomon tasulukon ma akka sinjata hati uron. Badia mahita pangalaho songo na patut arian. Unang masampuhu parmanganon dohot parminumon. Unang marharorangan dohot marabadasus. Unang marbada dohot mangiburu. Alai sulukon hamuma Tuhan Yesus Kristus. Jala unang masarihok kamu daging muna laho manungguli hisap-hisapna. Ido sahatna. Mertua do akan tumangihun hatane debata jalan no peopsa. Amin. Mari dehita sia bukuede nomor 464 ayat 1 hubungan ma diriku.
Tahatidak kema haporsiautei, songon nahina tidakon ni dongata sahaporsiaon, disadok portibion rap mahita madok. Au porsia di dibata Jehovah, ido ama pergugu na suatu dosan, natmo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na sasadai, iman tinubun si Maria, nagabe-gabean santon di perbadia. Anarang sabuan. Ido tuhata natmon na bernit di panghoman na selatus, nambat tarpajlo ibana di hau pinarsila, natuat tuba natoru dung ditanom, namilak molro di are patoluhon, namana itu surgo, lahudul tu syamni di bata Jehovah, amanai pergugun satu dosani. Di simai bana, pemuluh sultan noon, mangumi rak namanguru duhot namat. Au persyariton di perbadia, jeladong sedahuria nabadia, huria atau penela Kristen akan nabadia, doh dasisane dosa, doh dihatai namando, nang rusuk dan nang mati, doh dihangulan nasasud. Amin. Tatangihon ma suarane titing di mingguta di nasa mingguan. Horas madita saluna. Perhalado HKBP Serpong pasahaton. Selamat hari Minggu jala selamat maddohoti permingguan di bagas joro. Dohot napatupahon permingguan di bagasta ganup marsada-sada. Lau suhutma pasahaton nami sian perhalado. Selamat ulang tahun turuas ni huria namar ulang tahun arihatu tubuh. Dohot namar ulang tahun parsaripeon di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuhatama hita saluhutna. Titing Minggu 22 Desember 2024. Naparjolo goarni Minggu. Sadarion Minggu 22 Desember 2024. Masuk mahita tu Minggu Adpen napaupaton. Adpen lapatanna paima haroroni Yesus Kristus badua halihon. Topik Minggu sadarion ima hehe jala marsinodang ma. Napaduahon dakdanak nasorang. Di hari Rabu 10 Desember 2024. Di basa-basahon tuatado sadadadanak boru tu keluarga amang halasson tanbunan, inang Elizabeth Residian Natalika, wik Bethlehem, ipasdo danaki nang natorasna. Napatuluhon ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu 22 Desember 2024. Nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong. Keluarga amang Glory Dikki Sitompul, inang Hanimega Reta na 70, nomor register 1200 siapulalu. Pidasian HKBP Sipang Padang Resort Sipang Padang, Distrik Tulupulu Riau Pesisir. Masuk wik betane. Ruas nabaruon nunga di patadahon di permingguan pukul walu wip. Napapaton, ibadah dan perayaan Natal NHKBP Saresot Serpong. NHKBP Saresot Serpong, naing patupahon ibadah dohot perayaan Natal di hari Minggu sadarion, 22 Desember 2024, pukul 10.00 sahatuna sidung. Maringanan di gereja HKBP Serpong, na sinodangan ni tema, marilah kita ke Bethlehem. Lukas 2 ayat 15, dohot subtema, mengajak naposo HKBP untuk responsif terhadap panggilan Tuhan dan tidak hanya mendengarkan, tetapi juga bertindak. Yohanes 15 ayat 16. Di pangidoma tu saluhu naposo
HKBP Saresot Serpong. Asa mangadopi dohot makalason ibadah dohot perayaan Natali, marsangak matuhatta, marhite ulau Natal NHKBP Saresot Serpongi. Napalimahon, di hari Senin, 23 Desember 2024, patupaut tado ibadah Natal keluarga, di Jabu Niaka Ruas Ganup Marsada. Jala di patupa huriat tado acara ibadah Natal keluarga, di parade huriata jala disagihon di WA Group Week masing-masing. Pasahatot tado pelian Natal keluarga tuhuria dohot tu pusat. Napaunopon, pelian khusus di hari Selasa 24 Desember 2024 di setiap kebaktian malam Natal pukul 10 dohot pukul 10 siawib. Suang songoni di kebaktian pesta Natal Parjolo di hari Rabu 25 Desember 2024. Di kebaktian pukul 7, pukul 11, doho pukul 10 uip. Patupaut tado 2 hali marpelean. Pelean na Parjolo manang amplop biru, tuhuria do tu pusat, jala pelean na paduahon, amplop ungu, tuha perluan ni huria dohot pusat. Napapituhon ulau nabadia. Di hari Selasa 24 Desember 2024, di kebaktian malam Natal pukul 10 siawib, patupaut tado marulaun nabadia, suang songoninang di hari Rabu 25 Desember 2024, di sude kebaktian Natal, pukul 7, pukul 11, pukul 10 uip, tongdo patupau ni huriata marulaun nabadia. Taparade maroha do pikirata majalo asini rohan di dibata marhite perpadanan nabadiai. Lahos hupasunggulo kami ma pabua nabui madohoti na marulaun nabadiai. Ima akanaung makatidakon haporsiaon dohot ruas ni huria naso di balian ni huria manang nasohona RPP. Pawaluhon pasahaton si Palas Roha. Di hari Kamis 26 Desember 2024 pukul 10 siawib di bana Natal na paduahon maringanan di gereja HKBP Serpong naing di patupama pasahaton si Palas Roha tu perhalado seksi-seksi, guru sekolah minggu, pendamping remaja, song leader, pemain musik, tim informasi dan komunikasi, Inana Babalu dohot BURT. Napasiyahon Christmas Carol. Di rangkaian ibadah do kegiatan Natal ni huriata, patupaut tado makubasi perpadanan nabadia, tuaka ruas nama karikoton. Khususna tuaka lansia dohot akana marsahit menahun. Manang Christmas Carol. Ulau ni patupaut ta di hari Kamis 26 Desember 2024. Alani tuaka ruas nama karikoton pelayanan perpadanan nabadiai. Boima mendaftar tu sekretariat ni huria manang marhite situasel ni wik ganup marsadasada. Napasa puluhon rapat resort HKBP Resort Serpong. Di hari Sabtu 22 Desember 2024 pukul 10 WIB. Naing patupau ni huriata do rapat resort laho manakasi RKAB dohot program tahun 2025. Marhite titingon huota kami masude padita fungsional dohot perhalado resort HKBP Serpong. Laho madohoti rapot resoti. Sai di pasu-pasu tuhatama perdalanan ni rapot resoti. Sian bonana dohot ujungnya merdala do denggan.
10 sadahon ibadah sekolah minggu dohot remaja HKBP Serpong. Ibadah minggu sekolah minggu dohot ibadah minggu remaja di tahun 2024, libur ma saat bonan di tahun 2025. Partikia lau mamuka permingguan di sekolah minggu dohot permingguan ni remaja. Pawau mamuse marhitititing ni huriatta. Alani akadak danak sekolah minggu dohot remaja. Boy mamar minggu rap dohot natorasna di permingguan ni nambagudang. Nuaing tabigima akahatorangan sian tim perparkiran ni huriatta namar perdumuan tu pengaturan parkir selama ibadah Natal di huriatta. Pinasah ma partikianon tu tim parkir ni HKBP Serpong romahamu tujulu. Horasa Manginang, yang kami hormati Amang Pendeta Rahmat Simanung Khalid, Amang Inang Parhalado HKBP Serpong, dan juga yang kami hormati Amang Inang Jemaat HKBP Serpong. Kami dari tim parkir HKBP Serpong akan menyampaikan beberapa hal terkait pengaturan parkir dan juga lalu lintas untuk kegiatan perayaan Natal, khususnya tanggal 24 malam Natal dan juga tanggal 25 di hari di Natal tanggal 25. Yang pertama untuk lahan parkir, kendaraan roda 4 dapat parkir di area gereja, area blok Teseng, dan juga area samping rumah pendeta dan area pabrik. Sedangkan untuk kendaraan roda 2 bisa parkir di portal masuk blok T. Dikarenakan animo jemaat yang menghadiri Natal di tanggal 24 dan tanggal 25, namun keterbatasan parkir untuk roda 4, maka kami mengharapkan untuk jemaat yang tidak mendapatkan parkir di lahan yang sudah disediakan agar dapat mengusahakan parkir secara mandiri di jalan di luar area blok O, blok T, dan blok U. Kita juga mengakses aplikasi perparkiran untuk mengetahui update ketersediaan parkir. Untuk Amang dan Inang, kami berharap yang parkir di blok U, blok T, dan blok O agar memastikan akses keluar masuk warga bisa lancar dan tidak menutup rumahnya. Kami juga berharap untuk jemaat yang tidak mendapatkan parkir agar bisa parkir berbayar di Ruko Melati Mas, Hypermart, dan harapan kami kita bisa memanfaatkan layanan taksi online. Untuk mencegah kemacetan dan antrian yang terjadi di Komplek Melati Mas, kami menghimbau agar kita semua, terkhusus pengendara roda 4, untuk membuka kaca mobil untuk masuk dan keluar area pabrik dan area parkir. Untuk kendaraan roda 4 masuk ke area komplek gereja melalui blok T dan keluar melalui blok O sesuai kebiasaan sebelumnya. Kami himbau untuk drop off penumpang roda 4 di lobi gereja, baik kendaraan pribadi ataupun pengguna taksi online. Bagi pengguna taksi online, penjemputan dilakukan di area lobi. Kami harap jemaat sudah standby di lobi memantau posisi kendaraan untuk mengurangi kemacetan. Khusus untuk tanggal 24 malam Natal dan tanggal 25,
gerbang dan akses via gereja akan ditutup untuk kendaraan sepanjang ibadah berlangsung, agar jemaat yang duduk di area lantai bawah dapat beribadah dengan hikmat. Area drop-off dipindahkan ke area depan rumah sekolah minggu di pinggir Blok T Seng. Jemaat dapat masuk ke gereja melalui rumah sekolah minggu tersebut atau melalui gerbang gereja. Atau juga kendaraan langsung putar balik di U-turn dan Blok T menuju lokasi parkir yang masih tersedia atau meninggalkan area Blok T. Kami berharap kerjasama Amang dan Inang semua untuk bisa mengikuti arahan dari petugas parkir sehingga pelaksanaan perayaan Natal kita bisa berjalan dengan baik dan juga kerjasama atau hubungan dengan warga sekitar bisa berjalan dengan baik. Terima kasih. Songonima suarani titing sadarion, hatorangan naumapit taringot tuak kabarita titing doho titing parhepengon, boi mataida di titing naung disagihon di WA grup week masing-masing. Horas Mauliate. Papuji Tuhan tamare dita sa buku de nomor 530 ayat 1 sehutagam do Tuhaku. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramot yakka ate dohot pikiran mo nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata nagabeturpuk jamita di minggu Advent na paupaton sadarion. Imana tersurat di buku ni panurirang Yesaya. Bidu ono pulu ayat sada sahat rodi ayat pitu. Songonon ma didok hatana. Hehe maho marsinodang maho. Ainaroma panodangmu. Jala hamuliaun ni Jehovah bisar di atasmu. Ai idama hahulomo do makukupi tanoon. Jala hagulapo nakabangso. Alay na bisar nema Jehovah di atasmu. Jala marsinodang hamuliaun na di atasmu. Jadi dapat tonon niya kabangso parbegu ma panodangmu. Dohot akaraja madapot ton sinodang naung bisar diho.
patonggor matam, mamereng humaliang, luhut manasida, marrongoman Roma dapot toko, akanakmu rosian nadaw, dohot akaborum abing-abingon na. Yadung di idako nasida marwan, siharma panailim, jala hisa, jala lubang roham hilalaumu, ay turum maho tuhamoraon ni laut, dohot hinagok niaka parbeguro tuho. Tutupon niaka parduan ni utoma tanom. Aka hoda parhuli sian midian dohot epa. Saluhut nasida rosian seba mangusung sere dohot daupa. Jala aka puji-pujian ni Jahoba baritahonon ni nasa nasida. Saluhut dorbia sian kedar marpungu tuho. Aka biru-biru tunggal sian nabayot mangoloiho. Manaik nasida tulang gatakku bahen pelian lomoniroha. Jala marmulia bahenokku joroni hamuliaokku. Disido yang gosahatna. Hamua kadongan na hinahulongan di bagasan Yesus Kristus. Adong masa ada cerita taringot tu sahalak duli-duli na tersesat manang lilu di Tongaborngin. Di pinggiran ni sadaharangan manang tobak. Taboto rutakas molo nunga makulum dangadong palito dangadong lampu. Totu so taboto dopak dia si todongon. Dang taboto aha siula honoton. Songonima pakilalan ni duli-dulion. Bingung ibana. Mardalad do pahonan non sotung lembagas masuk tu haranganon ni narwana. Mardalad do pahan sotung las madabu tu gorung manang natujurang. Tu dia namawin narwana. Ai nanggo sabibik manang nanggoti pedangadong sordang. Dangadong hatiuron. Makolum saluhna. Ngalam humasusa pakilalan. Sai dibereng tu siamu tu habirang. Tu jolo, tu budi. Tongdang diboto ibana. Ujungnya topuma tarbereng ngasin nadaw. Songon palito hinamardalan. Pitorlas marohana. Di panokno tibana jala pitor dilakahon ibana mangadu dopak palitui lam di pajonok alai pitor di paso ibana bah ai sotum nabi gun narhana mabir ibana ai buama itu bak langa-langa dung lam di pajonok ibana muse bah ina nama tua mardalan hut pitor di korai ibana ma idong pai maju awin na alai tong mardalan ina taon dungi marlojong may bana dapat ton iban ay diyo neng mulak inay na taon bah atong doh majaw ay nga sanga liluaw dapat dia do jabum do pahanin na ujung nga dihuton ibana ma ina taon nin narohana ba manang napokok na sa mo jabu ina taon ba manang nasongo dia jolo tiur mari asaboy ni uduta perdalanan. Saha maibana di jabu ni naton mulati day nungga buy do marari nanggo palay luar ni jabu mo petao pay mabicar matanyari pay matiur nin naibana bah dan pola masuk mahwamang inna dung masuk mangulo lapu hudul manasida ipano no tibana ma hape satabi akamang inang namapitung ko naton bah ay soju inong ay nasuboy do ho mamereng ido atong marhuado di tiop-tiop po lapu tepolohi mardala ko jalanong iboto hol yado harodalan
Ay ngadadak kuna somal ya mangin na. Atong marbuwa do tiup-tiup po palitoy. Ay asa unang gabi to bopala guaw. Jala molo tu ngadok kala nalilu. Boy mamereng palitokon. Ilo bain niadangong marlapatan diaw. Dakku bereng ala hulumbu ala yalanga somal. Asa boy do nanggo pala mengurupi halak. Ninna ibana. Bah, ido ete ninna. Amanginang tudos songonido bangso Israel na ginobarhon ni turpuhon molo tungpe jauh-jauh panuirang Jesaya hehe maho marsinodang ma nina. Nah, takas situasi ni bangso Israel di obas ni turpuhon nunga mulak nasida sian habuangan Babel tu Jerusalem. Alai targuar na pasi-pasi manang sisa-sisa na manasida nasahat di Jerusalemi. Dang torop be jala ba boy ma tabereng manang tabayak ko namang inang situasi nasida dinamulak di Jerusalem dang adong be nauli dapat tonon nasida bagas joro nunga magargar nunga marupang ba tano siulau pengasega nga tobahon manang nga golak besude ay nga 70 tahun nasida di habuangani dang adong jabu si inganan nasida pe nah dakolani muse bahkan madabu tu bagasan keputus asa ado nadiba marua nama hami nama jabarami nama ngulu ya todong ngami keluarga nami natorasna na inaulongan diba ngamar mati ya di Babel di Natarbuangi na marua nama kami tinggal di Jerusalemon ninna rohana sida sahira na somar lapata be di hilala nasida mulak sian habuangani ala hahulomon manang ala hapaeton naleleng makokop manang natinaon nasida. Memang boydo tudos songon nadino niaka parpadde bisuk menurut penelitian bahwa ketika orang terlalu lama tinggal dalam kegelapan ini bisa saja menimbulkan depresi, ketertekanan, bahkan bisa saja menimbulkan hopeless, putus asa, bahkan tidak punya daya juang untuk hidup lagi. Tudos na imang mololele kita molomate lapu saborngin dang taboto mangulak kasilaon molo soilea ken pota tiop-tiop amataula paling modum kanino palagi molo sanga sa minggu mate lapu dang boy mangida handphone dang boy mangulak kasilaon ada ulo muna bamanga modum dungi mate ina marapik kiratade ya ana marbu nama kanino nama ai tu dia pedang boy holombo sude mangula sudah pedang boy. Nah, seperti itu juga gambaran yang dialami oleh umat Israel yang mengalami penderitaan lebih kurang 70 tahun dalam pembuangan Babel. Ya, molotung pemulak nasida di Jerusalem, tuhuta nasida di Palua de Batamar hite Raja Kores. Alai sahira sadong be pakirimon. Marhua mahami mangolo, marhua mahami mulak. Aha masiron nami, aha masih halat sonono nami. Ini gambaran mereka. Nah, idobahin jauh-jauh si songonoma na pinasahat ni panurirang Jesaya. Hehe maho marsinodang ma, bangkitlah dan menjadi teranglah. Asa hehe nasida. Sian keterpurukani bahkan dakolak kehe alai gabe panodang manodangi humaliang manodangi sodang nasihat Tuhani ay nabi carnema hati uron nasihat Tuhani manodangi nasida jala ido napatauhon nasida marsinodang tuhumaliang amanginang dan itu juga menjadi panggilan
firman Tuhan bagi kita saat ini. Pada minggu Advent yang keempat ini panggilan untuk bangkit dan menjadi terang dalam kehidupan kita. Kita sadar bahwa dalam perjalanan hidup kita banyak hal yang membuat kita seperti yang digambarkan dalam nats firman Tuhan hari ini. Kegelapan telah menutupi samudra raya. Kegelapan menutupi dunia ini. Nunga dihukupi hagulomon. Ahadu hagulapani. Dosa, hajahaton, hagulomon na makukupi. Sudena ngoluta. Gabe sotaboto bena uli. Sotaboto bena denggan. Sotaboto bena akka. Nauli na denggan di tonga-tonga ni ngoluta. Ima kahagulomoni. Dan banyak hal yang membuat kita bisa saja menjadi tinggal seperti dalam kegelapan itu. Banyak pergumulan dan penderitaan yang bisa saja kita alami. Banyak kesulitan, banyak pengharapan yang tidak sesuai dengan ekspektasi kita yang membuat kita sedih. Sehingga kita sepertinya tinggal dalam kegelapan itu. Boydo na deba na parpungu di son. Sa songon dalungur rohana. Apala di masa-masa Advent, di masa-masa Natalon. Songon dalungur rohana. Na deba boy mulak mangida na tua-tua na di huta. Yei bedang boy, dangang bina tua-tua kwa habis sidaw ni narohana kan. Lungur jorohana. Tabu na iyati akan namar bapa marumain na. Adong na deba mangulu dope bapa na doma na. Ihuta. Aladang boy mulak tu. Bona pasogit. Dang boy mulak tu huta. Adang oke penga. Manang dang sangat ikina. Lamdungur rohana. Atau juga banyak seperti ini. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pada saat banyak kita merayakan Natal masa Advent seperti ini. Banyak sukacita yang kita alami. Tapi banyak juga orang yang bergumul. Kesulitan. Tangis. Mekel di sihapataran. Tangis di siabunian. Go persoalan ningoluna. Ya halaka boy marlas niroha. Iba, matahe ningor rupani. Banyak hal yang membuat kita tinggal dalam kegelapan itu. Termasuk juga dengan berbagai macam perbuatan kita yang menunjukkan kita masih tinggal dalam kegelapan itu. Kejahatan dan dosa yang tetap kita pelihara dan kita jaga. Itu juga membuat kita hidup dalam kegelapan itu. Dan panggilan firman Tuhan hari ini. Majouhon asahehe maho marsinodang ma. Nah perenungannya manginang. Bagaimana saya bisa menjadi terang. Bisa bangkit. Sedangkan saya terpuruk. Saya tinggal dalam kegelapan. Bapak ibu saudara saudari. Ternyata tidak ada alasan kita tidak bisa menjadi terang di tengah-tengah dunia ini. Dalam cerita tadi kita bisa lihat seorang perempuan buta sekalipun dia bisa membawa terang. Gabe menuntun halak nalilu. Gabe manogu halak dopak hatiuron. Hape ibana pe hulombo parnidaanna. Nah ini yang juga yang mau dikatakan. Seorang pastor Belanda bernama Henry Nouwen pernah menuliskan sebuah buku yang berjudul The Wounded Healer. Yang artinya penyembuh yang terluka. Dalam bukunya dia menggambarkan bagaimana Yesus itu adalah The Wounded Healer. Penyembuh yang terluka bagi dunia ini. Ikonayon na dohana hacit, holallahu paluahon akka pardosa. Ikotaonon na do silangi. Makokop akka jolma na dibagasat dosa. Asa unang dohot mangai. Nah, barangkali demikian juga menjadi tipologi gambaran bagi orang-orang yang diberkati Tuhan. Agar bisa menjadi terang, menjadi wounded healer. Kadangkala kita bisa berkata, kita banyak pergumulan, kita banyak persoalan, kita banyak kesulitan. Tapi justru pada saat itu kita bisa menjadi kesaksian bagi orang lain, bagi dunia ini untuk melihat dan mengenal Tuhan lebih hebat lagi.
Yado hami madudo namar sahit ngarenge. Nga kanker stadium 4 inaton. Molo keluarga nga tangis-tangis ngejo ha memang nga setangnya kok kamu. Ale sadar rope inang margogo ada ngamang. Semangat doa. Manang sadi hari partikia di leon Tuhani. Haci doa mang alai dangolo man putus asa. Satu kinari tapuoko manauli na siya Tuhani. Salpu honoko ma. Alai molo diudit Tuhani pe malu mau lihat manang di Tuhani. Naibana. Artinya kita bisa bayangkan seorang yang sakit, yang hampir mati, yang seharusnya kita apuli, kita hibur, gabeibana na menghibur. Kan itu? Godang gosong oninang, adok kala natilahaon, molo hita mangkobarhon, ngamati anak ngalungun na ate hacik na Basabar mahodai-dai nak karungan kan ay agay adang targobarhon aus sugari boy hubuat tolema ayah lapatan na namar minggu hitame eda molo subuh do majalo akana pahit na songonon ninay bana gabi bana majamita imse bayako kamu mak kan luar biasa bisa sitong nah banyak hal yang mungkin kita bisa nyatakan dalam kehidupan kita bahkan di tengah-tengah kesesakan dan kesulitan-kesulitan yang kita hadapi. Persoalannya, kenapa umat Allah Israel tidak bisa merasakan bahwa mereka sesungguhnya sudah menerima keselamatan itu maluasian habuanga Babel. Ngasaha be di Jerusalem. Dang dihilala nasida be nauli nadenggani. Holom nasida ala ekspektasi nasida. Maunya nian hola saha di Jerusalem ngarade si panganon. Mangam mamuba. Mulak matot di rumah dah. Nah mangam mahonin na. Oh daung iko pukau nasida mamuse. Mamuka songon na di Pertaminai. Dari nol ya pak inna. Mamuka nasida masian bonana. Iko berjuang nasida survive muse mangasahon Tuhani. Balu jenayat ini naruh nasida. Tapi ingat ini janji Tuhan bahwa ternyata ketika mereka bisa bangkit dan menjadi terang, justru mereka menjadi magnet penarik bagi orang-orang yang di luar umat Tuhan. Mereka akan datang berduyun-duyun ke Yerusalem. Bahkan anak cucu mereka boru nasida namapar nasalelengon gabe ingot mulak gabe marroan tu nasida ala boha ala gabe dohot nasida marnida Tuhan natok tong mangurupi nasatia paluahon dohot nama masu nasida ala nunga marsinodang demata di tonga-tonga ni bangsoi. Bapak Ibu saudara-saudari, ketika mereka mau bangkit dan berdiri dan menjadi terang, itu berarti bukan diri mereka yang bercahaya, tapi terang dari Tuhan yang mereka andalkan dan yang mereka sinari ke sekelilingnya. Demikian juga kita. Ya. Nah, perenungan dosa sitongon. Di minggu Advent na parpudion, di las nirohata diragam niaka pesta-pesta Natal kaya nakor remaja na posobulong sekolah minggu ama ina songoninang songon nabudari na posobulong. Ya. Terang apa yang telah kita sanari di sekeliling kita? Berkat apa yang sudah kita bagi sekeliling kita? Jangan-jangan kita menjadi kegelapan bagi orang lain di saat-saat seperti ini. Bukan menawarkan terang, bukan menawarkan berkat, bukan menawarkan kebahagiaan, tapi justru menawarkan kegelapan. Parwarwaho kalak di medsos, makata-hata halak, menggosipi halak. Apakah seperti ini gambaran terang? Justru kita harus memberi secerca pengharapan. Amang inang sederhana. Mauliate mari Tuhani di Natal di sekolah minggu remaja na posobulong ama ina hilalado tung macailas rohaku godang ruas naso apalahu tadahian alai
tung macelas aku ora sama nginang niku holam madok songonipe tuaka ruas ni huria godang ngagabi pasu-pasu hilala bayako kamu mak holak ku jarang hora sama nginang bah hora sama ngina hapedak ku beawe huboto amang ngoni dia yan alay alamar natal yan akon na remaja mungkin bah ngaita de biaw padidana neraku betong bah ngolor hado honon nyonan non ay ramado padidaya tinang pebirong inamusen non pokok na ramama jo bah paling tidak saya menawarkan sedikit kebahagiaan bagi orang lain itu prinsip utamanya paling tidak saya menawarkan secercah terang bagi orang lain itu saja bayako kamu mah molo sanga saibohi kriminal di tonga-tonga ama doon muna ya mang mago say mangat na marnatal holam mangi dapat diton buhi na pisahira na makaratahin dah kan bayako kamu mah sederhana doi tapi ketika kita menawarkan senyum bah ora samang ora sinang lembaga ko ba ay songon na okay marputo jehita ningon bata balas rohana i posting museme i wall na kan marputo do padita nami si Bironggalo tinamsema kan balas marohani hala bah itu gambaran-gambaran bagaimana kita menawarkan itu ini yang manginang bagaimana kita berdampak unak kolak kasusamu pikiri juga bagaimana berkat yang sudah kita terima dalam kehidupan kita deras marohata holan sahat kita tu ujung ni tahun 2024 atau di bagas sakai pason dan mau lihat bedo honot tatu Tuhani totu sehali kurang gue pergumulan dan dia lupa muna di bagas tahun ya saya yakin tapi Tuhan maha baik menolong dan menyelamatkan bahkan kurang gue lemar dapat akan nauli nadingkan natajalo di tonga-tonga ninguluta akaya anak komunan di dadau na kuliah na karejo dinganan na daw Tuhan ini majaga da lasma rohamuna ini banyak berkat yang sudah kita terima kenapa kita nggak bisa berbagi kenapa kita nggak bisa menerangi orang lain ya kalau tidak bisa berbagi apalagi di Natalom misalnya paling tidak membawa pengharapan bagi orang lain ini terang tadi jadi udah kolan paju ang godong aku songoni hola pajupang do ibana hola persoalan ma ujung ngamala so pajupang hola kuida ide lai ay woto lai gua pikir aku na idiape soalan songoni persoalan morwa bayi merah songon na mau no kehidupan no ninda tokinai pajupang ay harus lai bawa kabarmu woto lai kamu sa persoalanmu berbeda inatan saya tahu soal na persoalan Jepang do ibana banyak kok kita ujungnya mergua ngaros ya nun alok mesti hol persoalan do no Jepang do tina kan itu alai molo penuh dengan pengharapan do hola pa Jepang dia mata sianu barwa masih libe ba ay tbajang umuri labung ngay hola namekel do iban no ninna maaguar sa ilabungena ini juga berkat nah manginang ini panggilan bagi kita di minggu Advent yang terakhir orang-orang yang menantikan Tuhan adalah orang-orang yang hidup optimis, yang penuh pengharapan. Itu sebabnya panggilan bagi kita sekarang adalah bangkitlah dan menjadi teranglah. Dan yakinilah seberapa pahit pun hidupmu, berkat Tuhan akan mengikut dan menjadikan kau magnet bagi orang lain sekitarnya. Amin. Mari apapun persoalannya, terima dan lihat begitu banyak berkat yang sudah kita terima. Bangkit dan menjadi terang senantiasa dalam hidup kita. Amin. Mauliate marihoa li Tuhan. Goklas niroha hami di minggu Advent napau patonon. Tudus songon bangso Israel nong mulak sian habuangon. Unang beselalap di bagasan akaholso arsak hagulaponi. Hola boy mulak nga mauliate gorang. Itu jauh-jauh masa hehe. Jala marsinodang. Songoni manang ngulu nami. Diragam niya kaparsirangguton ni ngulu nami naso marhaujung asipata. Ala di jauh hokodo pabua dibalik ni godang akan ulinadinggan natoktong di patong okko di ngulu nami. Mauliate madiho Tuhan. Di jauh kami asa hehe. Jala gabe panodang di humadia kami. Memberikan pengharapan, memberikan semangat, memberikan sukacita
Sehingga semakin banyak orang berduyun-duyun lahu marnida sodangmi. Mauliate madiho Tuhan nami. Paso-paso ma huriam. Paso-paso nak kami saluhuna. Wadiho kami matutu Tuhan. Diakar ruas ni huriam. Namar sakap nang borhat manang nalaho borhat pe. Manopot bonapasogit manopot keluarga. Marnatal do baru. Ho mana manangan nangan ngulu nasida. Songoninang mulak kadua muse. Kami akan tinggal di luar perserahan di tano pangulaun namin waing. Pasu-pasu kami toktong. Samiat di bagasan las di roha. Jala gabi panodang. Alanong bisar do sodang nasiak ko di ngulu nami. Urupi kami Tuhan di ngulu nami. Pasu-pasu saluh nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hata, taparadima peliata, tapapunguma peliata, laus maridi mahita, sian buku di nomor 554. Sai
tatangnyakon ma piliata tuadupan di debata martangiang mahita. Ali debata manami na diban wagijang hodo haroruan ni saluhut silehol-lehon nadingkan. Dohot na saulibasan na maudiutus. Hupasahat hami ma siyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gibe uap na khusus di julom. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni Wuriam. Dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani manami na di banwagijang say pinorbadiya maguwarmo. Sa Roma harajonmo, sa saot malomo ni roham di banwatongon songon na di banwagijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siya pare. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiyon tu panguncunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho. Mulak mahamu di bagasar dame jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amen. Amen. Shalom. Kita sekarang memasuki masa-masa Advent dan Natal.